Estrutura nasionál no munisípiu, Bloku Koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, hala'o koligasaun iha munisípiu Covalima atu konsolida militante no simpatizante hodi vota ba AMP iha eleisaun antesipada. Iha nia diskursu, Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori, hateten, hahú husi lideransa nasionál to'o militante no simpatizante AMP tenke servisu maka'as atu fó vitória iha eleisaun antesipada ne'ebé sei realiza iha fulan Maiu tinan ida-ne'e. Para fó hanoin de'it katak oinsá iha beku ida-ne'e ita bele manán. Maibé manán ne'e la'ós ita haree de'it. Manán ne'e la'ós ita hein. Maibé manán tenke halo servisu. Servisu, servisu para ita bele manán. Servisu saida mak ita atu halo? Ita bá konta buat loos. Hatete buat loos ba ita-nia povu, ita-nia inan-aman sira. Hatete ba sira dehan hanesan ne'e. Partidu hotu-hotu hanesan. Maibé partidu AMP dirije husi ita-nia maun Xanana ou maun Taur. Nia di'ak ida ne'ebé mak nia preparasaun, saida mak nia halo. Dala ruma ita la koñese, ita la hatene nia halo durante ita ukun an to'o agora, 2002 to'o agora, tama ba 2018. Preparasaun ida ne'ebé di'ak nia halo, ema povu la koñese, povu la hatene saida mak nia halo. Ezemplu, ohin ita-nia maun Ratak hatete, Suai, jalan tol, mina, buat hotu, sé mak halo? Ita-nia maun Xanana mak halo. Ema hotu-hotu, simu idozu, terseira idade, veteranus. La liuhusi ema seluk, liuhusi maun Xanana. Aleinde ne'e mós, iha nia diskursu, koordenadór AMP munisípiu Covalima, Arakat, hateten, militante no simpatizante sira husi partidu CNRT, PLP no KHUNTO ne'ebé hamahon an iha bloku koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu tenke servisu maka'as hamutuk ho Xanana no Taur Matan Ruak atu dezenvolve nasaun ida-ne'e ba oin. Katak estrutura AMP munisípiu Covalima foin forma iha fulan hira nia laran, ami konsege halibur malu, hanesan karau ida karik foin tama luhan, ami iis seidauk toman ba malu. Mas situasaun obriga ami tenke ser hakbesik an ba malu. Oinsá ami bele konvense povu Covalima tenke deside sira-nia an loloos iha 12 de maio agora. La iha tan dalan seluk. Ba ami Covalima oan, ami tenke deside ami-nia an atu determina rai ida-ne'e, atu povu ida-ne'e moris hakmatek hamutuk ho Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Úniku Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Maun Taur Matan Ruak, sira mak bele rezolve problema povu Timor nian. Seluk sira labele rezolve. Viva AMP! Ohin ita hotu hamutuk iha ne'e, ita mai ho objetivu ida. Povu agora matenek. Ami estrutura la'o, ami la presiza esklarese barak. Ami fó opsaun rua de'it ba sira. Eleisaun ida-ne'e hanesan referendu ba ita. Arakat mós husu ba AMP, karik manán iha eleisaun antesipada fulan 6 tinan ida-ne'e, husu ba AMP atu harii monumentu heróis iha suku Beko, hodi valoriza heróis sira-nia luta durante okupasaun militár Indonézia. Clementino Maia, GMN. Telespetadores, ami hakarak korrije fila fali notísia ne'ebé mak foin liubá katak AMP halo konsolidasaun iha munisípiu Covalima, la'ós koligasaun. Ita kontinua informasaun seluk.